Kedamtang Jakhong niphai 27 arni football kepathu kerem kehai amen pen Boris Ingja aphan KSA Inglongpho asai hem along pondetsi inut banghini monit angthin kave atum aning hangtik aning rengmechit an areng ahu kepaso si chelangdam nangkok anpinlo. Laso ajok inut banghini kechokche ajok social media along abangke KSA Inglongpho aphansi kechokche jongpon rintilo. Athe Boris Ingja aphan ketheng kechok adim lake KSA Inglongpho asai hem along amatsi ketheng kechok apotsi KSA Inglongpho atumsi nongno abangke archak nangkok. Lason thakthaksi inut banghini kaline kalangne sitame KSA chekrongsi Sar Kimi Tokbi aphan areng kepaso alam kiputhot keklangthu. Areng keso Sar Kimi Tokbi pen kachethandam ateng ke tongklok along an methang achor aphan kachingthumdam ahut Den arong ahavar Rongkhelan adung area malom penang an ariso atum KSA chekrong lapen adahak abangke KSA atum ke kali. Pi apotsi arloso aphan nangri kachirunglo pu pen Sar Kimi Tokbi aphan areng ahu untik kepasodunlo. Anchot kali ape ari anta ingseklapsi bike chabi anta nangthidunlap pura areng kesovek Sar Kimi Tokbi pen pherangke athengno chethanpon. Hem asor abangke hem damji nangthan paka ke ajat jesi neli abang kachingthum dam damlo lapen hadak adung arai atum public atum abangke ulta si neliphan nangketeng nangketheng nangkangjar gari chabi nangthidun joklang lapen dak la emek along ta anuttin ejai ejai neliphan nangketeng lasi neli ke inut bak nangrapdunji nangrapdun tha pulo lasi mane neli ke ehem asor aphansi chingthum dam alang ho tongklok anta la Dengong along area along monit atum abangke ulta neliphansi nangphethuloklo. Areng kesovek pen kachethanpon thu ke neli ke Anglong Riders along a-chief lo. Neliphan neli reng keso ahut rider achoi anta nang-ingsek pilap. Jongsi irui angbong thang alam ta ave pute nephan nereng nangkepaso aputhak KSA non majok non lamhoi FIR pidam nangkokpo puta Sar Kimi Tokbi pen pherangke athengno chethan. KSA pusi chekrong, adhek atum ke KSA kali sir. More than 28% to neliphan nangketheng he. Lasi neli abangke nanglitum nahok pen action nang-enpivek nangpo ta neli hem asor aphan abang ini nahok pen neli chingthumpo jiman le problem ong ta alang ke pregnant lo mati. Lasi neta ko ani kachinghon lasi tumi ta gari tha no si lasi neli tumi kangthum nang lapen ako kaprek paprek thudaklo latum abangke, latum abangke ulta neliphansi nangtheng ronglo. KSA pusi chekrong anke neli pilo nangliphan nang, nangli choi nangsek ma? Oh, netum club la Arunachal kedun ahut club achoi ta nangsek dak dak detlo, anke neli hem kachevang ta reng-ang jang ha Dengong pen dak an. Bai. Netum chingvai-etlo, jongsi a-T-shirt nangpipe pote ahem dam abang kachevong aphan lok ke kali mane lason thot a-T-shirt nangprint pi nangpo pu-etlo. Non ke abangke neli ke T-shirt nangprint nangpo lapen la ice along hadi treatment nangkori aphan nahok pen tame nangrap nangpo. Jongsi la 1 week angbong inghongpo, jongsi pine te FIR tokphitpo. Laso ateng pen langdam pulote KSA atum ke ketheng kechok aphan chotsi keseng chot asong lo ma? Karbi Lo Charli Asong atum akam ke kachetheng kachechok aphan lok lo ma? Komane asap chokche chet abangphu pulote KSA asai hem along pondet pen aning hangtik karbu lahenlo ma KSA atum keklemvek nangji akam lo ma? KSA asai hem ke monit ketheng kechok lok adimsi pinchongdetpo ma? Pini social media along KSA aphan rat atum kipu alam KSA atum charju un-edet tahai. Bonta Boris Ingjai aphan ason son ketheng kechok adim amatsi KSA Inglongpho asai hem along amatsi ketheng pulote KSA aphan le jongje pulote komat aphansi jongdam helang. KSA asai hem along pondetsi ketheng kechok dam pulote KSA atumsi ketheng pusi rat atum ningjevekpo. Athe komane atum nanghem nangluchoksi bang aphan ketheng kechok puke nangklemkle lo ke. Lason thotsi Den arong along Sar Kimi Tokbi aphan setame alanglitum penanso kopine alam pen ajok KSA atum chejokdunsi Sar Kimi Tokbi aphan areng ahu kepasodun puke kechokche thektik alam kalilang ma? Penanso angbong chokche parem param ahut kachepakeng ta doji. Lasi KSA atum amethang asong amen aphan man chipi nangji. KSA atum toklang ahin kopusonsi kepaphrangdun nangji. School along penang matric pass abang avedet kopi apot? Lapuson alam abangsi tarlipdun nangji. Bang aphan ketheng kechok asai lok keklem lake Lo Charli Asong atum asai kali. Lasi KSA atum kachelar abang kenangsot. Jongsi chekirla ponpe ra kachetheng kachechok loklok pulote rat atum KSA aphan aning chethe abang avedetji. News report, KTV News.